Halo teman-teman, apa kabar? Balik lagi di channel Denny. Hari ini aku di depanku sudah ada sepeda nih. Bisa dilihatin bentar. Ini adalah sepeda Tyrrell CSI. Jadi udah pakai sendal ya, dimaklumi. Di video kali ini aku nggak mau nge-review sepeda ini, tapi lebih ke bahas speknya apa aja, karena sepeda ini akan dijual. Jadi ada teman titip jual sepeda ini, Tyrrell CSI 22 inch. Jadi ini masuknya mini velo. Mau tahu speknya seperti apa? Yuk langsung aja deh. Nah, yuk kita cek satu-satu Tyrrell CSI. CSI ini dia frame-nya terdiri dari alloy. Nah, jadi ini frame-nya alloy plus karbon di triangle. Ini karbon, ini forknya juga karbon. Ini stemnya bawaan Tyrrell. Handlebarnya diganti merek Specialized Swallow Band. Nah, habis dari sini kita bahas ke grup set. Tyrrell ini dibekali dengan grup set 105. Jadi ini remnya, shifter, maaf, dan rem. Nah, ini brake setnya 105 juga. Terus seat postnya dia pakai karbon Ritchie. Nah, grup setnya ini dia udah upgrade di RD nya dia udah dapat Ultegra, sprocket Ultegra. Lalu, nah ini yang spesial nih, dia udah upgrade chainringnya dan cranknya ini pakai rotor keyring karbon. Ini giginya berapa ya? BB-nya nih sepertinya bawaan dari keyring. Nah, ini pulinya sendiri udah dapat ceramic speed. Ada Ultegra pulinya ceramic speed, jadi mantap banget. Kalian tahu harga barunya hampir 10 juta sekarang. Terus wheelsetnya Joseph Kosak full karbon. Jadi ini karbon dengan ban dipasangin Swalby Durano. Terus kita ke saddle. Saddle ini original Selle Italia tipe SLR. Ini udah karbon ya. Battle cage-nya di sini. Kalau dari segi kenyamanan sih nggak usah diraguin. Buat nanjak juga enak. Dan sepeda ini ditawarkan dengan harga 75 juta rupiah negosiasi. Nah, untuk negonya kalian bisa DM di Instagram aku @chicks atau bisa komen. Ya, sekian video kali ini. Bantu teman titip jual ini. Silahkan kalau ada pertanyaan dan saran langsung tulis di kolom komentar. Dan sampai jumpa di video berikutnya.